Phaikuni niphai 15 arni Salawar Branch Committee ahin pen chepatirpi ponsi Salawar Langteng ahithi along Education cum Community Awareness amei kepadopon. Lake 25 Nilip constituency keparlo Porojan along Karbi Lo Charli Asong hoi pen Education and Social Awareness a-program amei kepadopon. Kardom. Pini neli LK News Karbi Anglong thanje bangphu Thare Sarbinong Teron, non birta angton pen arjupon ik tha. Phaikuni niphai 15 arni Salawar Langteng ahithi along Salawar KSA Branch Committee ahin pen chepatirpi ponsi Salawar Langteng ahithi pathu aklam along Education cum Community Awareness amei kangni pon do. Labangso amei along mei chepemphu pon KSA Salawar Branch ameiphu Mirlong Tisso ahin pensi mei chepemphu ponlo. Bangso amei sita mesen pen pechun pon pamelo lapente bangso amei along along KSA branch do-an chingrumsi heloving heloving pen kevang atum sita alhi aman pen nangchetongdun. Lapente KSA Central Committee President Samson Teron, KSA General Secretary Biswa Jyoti Teron, Vice President Bishnu Teron, AGS Ajay Rongchon lapente Central Committee along klembangphi bangphu lapente West Karbi Anglong District Committee along klembangphi bangphu atum lapen Volongkom Aji along klembangphi bangphu atum lapente SGB, GB, LO thanbang atum chetongdun rinti lapente arong arong pen rong asar atum sitame chetongdun pen mei ardi pidun. Lasonsi pini amei along kethe keding atum ta mesen pen dak Salawar lo kacharlidun paphrang nangji pu lapen khei cherjap thipsi ning isivet pen keklem rapetji aphan chethan chimumpon. Salawar KSA branch atum jasemet ke klemdun cheng pen lapu-an ameipi kebi pon thek apot ta kaprek kaprek branch atum sita kachoro pajirkang lapente cultural night a-program sita dengponthu. Langhin pen Songja Ingti, Loti Kimi News, Karbi Anglong. Khei jongsi reng nangji, khei jongsi paphrang nangji pulo tangte, toklang ahin paphrangpik nangji. Toklang le ilitum dolo pulote, labangso akhei ke paphrangpikpo. Lasi pini toklang ke lang asonlo. Education ta abang arpum theklongle. Nanglitum education a-body theklong ma, theklongle. Education a-color theklong ma, theklongle. Education a-taste theklong ma, theklongle. Lasi education ke lason ahormu lake. Education ke a-color ave, education a-body ave, education a-taste ave. Seta hala lang le junje terengre asonsi education ta ave pulo tangte la kangtingkuk asining along chiklo avedet atenglo. Nanglitum akangting ajo ahut damtha. Chiklo ave pulo tangte laso apirthe ke ingtingkuklo. Nangli bang along jongsi education avedet pulote nangli ke hala chiklo kave apirthelo. Laso asininglo. Lasi pini itum dak Karbi Lo Charli Asong atum dak kevanglo, neli ning arongpik. Lahelo neli kevang chenglo. Laso ahavar along ke lapen neli dak pen pudakji. Karbi Lo Charli Asong a-president Samson Teron ke election ka-campaign aphan le kevang kali don atum. Ladak kevang ke nelitum kaprek kaprek amei nanglitum langtha. Kaprek kaprek amei atum abang komane komane political party atum jongsi dak nangbilo pulo tangte a-stage ta che halatum pen itum pangbar ne. Ilitum a-stage ke pini baret te. Halatum a-stage tu ke dak bhari bhari sofa set vangji. Ha komane a-EM mane CEM vanglo pulote. Halatum amei lo nangkeron ron ke, kopine ape vunglai tangho, kopine amusuri tangho. Nelitum amei along ke nelitum ke nangtum aphan gyan mate knowledge nangkeron ron. Nelitum pe vunglai ta vanve. Nelitum musuri ta vanve. Nelitum pe vunglai ta nangron muve. Ne ta keduk te dauso. Puthe Karbi akhei aphan kachinghon dokok apotsi, Karbi akhei aphan konane kachinek dolo pulote, komantu ne sita neli Karbi akhei aphan kachinek along ke chedon un-e apotsi kaita neli ke arjap dunthipji pusi dak ta kevanglo. Lasi don atum, pini labangso amei pen ilitum kachini nangji ahormu ke lahelo. Ilitum education ahin jongsi paphranglo pulo tangte, laso abang ke ilitum akhei ta paphrangpo apotsi lapuson amei lake kechengsi la. Kechengsi pen ke ilitum angton ahormu chini ade. Lasi nangli school kedun cheng pen ke nangli ke university a-certificate longle. Nangli ningkan 15, 16 an nang losun lo nangcharli titi ke university pen nangli pass certificate nanglongle. Lasonthotsi pini itum dak toklang ahin lapen khei kapachingthur ahin laso akam keklem ke arnisi a-meeting kebi pen jutkok ke la itum komantu neta pepleng un-e. Lasi lapuson amei pipik nangla. Neli kipuji abang ke lahelo, nanglitum osomar atum, non lo kacharli riso ejang atum, hala students atum nangni dunphrek atum sitame, nanglitum ta, pini, nanglitum chematha nangne, pini ke, KSA president, ladak pen lam nangkethan itum ke aphi pen arjapdun nangkoklo pu. Ingnidun nangkoklo. Ba angno itum hapu adat pensi itum ke arjudun nangpronglo pu. Lasonthotsi nanglitum ta, lake, isi chilar bom vangbompo. Pini ke neli dak dolo pulote, neli mo kesar apor ke, nanglitum si dak akethek nangcheman lepo, nanglitum asomar atum si dak nang-arjap pen neli si hadak mei arju nangji. Lahai kopi apotlo itum kenangji ke, itum education akenangsot. Lapen, pini itum kachinining lahelo. Ke-ongdung Karbi Anglong atok ano neli kaphuri dam along kelong. Soni vet ahormu pensi itum education ahin kapaphi. Lake pinso amei along sitame neli pachinilo, lapen nanglitum sitame ning chipi ponnon. Osomar aphan ke kacharli apor ahut ke kacharli pinangji, apor pinangji, school toidun nangji. Seta ilitum api apo atum kipupu ningduk meme. Pini ne api apo aphan kasorsa kali. Kechokche kechepekeng me apot chepekeng lonang pu apotsi neli nanglitum aphan laso alam kipu. Ilitum api apo atum pilo kaningjeje ke. Ilitum api apo atum kaningje lahelo. Pini ke school dun nangnelo po. Pini ke school dun nangnelo pai. Ha nangmu harit ja-e nanghajuk dun nangji. Pini ke school dun rino pai. Nangmu ba pon nangji pu. Lahai osomar atum aphan la amu kapacheba abong aphan laso haja-e kahajuk. Komantu lo latum school kedun long alang ke. Lahai lahai ahormu non anta itum along dobom lang ave pu ne. Lasi lahai ahormu ilitum pini pen laso amei along pen salawar havar atum sitame ilitum chethan chimum lonang. Itum osomar atum aphan, itum abong mar atum aphan school pidun nangji pu abang ke anuttin abangphutin ta kethan nangji lake a-responsibility lo, mate adaito lo pu itum che-en lonang. Lasi neli choningri kangtung lahelo. Pini ilitum along ladak kedo a-osomar atum paphrang dunji pulo tangte, nanglitum mo non aphi ta mathari elongvet charting sir pen ke pirthe nohok lele. Lasi Langtuk along kedo achonghu atum ke la Langtuk hagor tinkokpo, daksi ingreng varet chot tilo. Seta pini ilitum jongsi, ilitum asomar atum jongsi kaprek kaprek apirthe pen pachechar dunji pulo tangte, ha West Karbi Anglong kedo Karbi atum ta dak vanglong nangji. Dak kedo Karbi atum ta West Karbi Anglong dam nangji. Itum la all Karbi Anglong lapu jongsi ilitum chepachoilo, bidi chethanlo pulo tangte Karbi Anglong kachingthurlo. Silabor arat aphan kopi a-message pi kangtung? Pini Karbi Lo Charli Asong Salawar laso branch committee ahin pen pakir tu sonsi jasemet pet, kachirok tok pen la toklang ahin. Laso soni aputhak la Salawar ahavar arat atum pen pini bidi chepachoi laso amei dak, Langteng, Patu Aklam alongsi pedok. Karbi Lo Charli Asong atum laso akemang abang lahelo, pini kaprek kaprek akhei atum aphan le langdamlo pulo tangte, abang ke pirthe along dodorde si ha kaprek kaprek a-universe along sitame abang ke research kedam bomlo. Pini Mars along sitame monit dome ma dono ma, laso pirthe an kedamji aphansi abang ke chesik bom apor. Lapen pini la Salawar ahavar kerongvet pu kali, dak ke-ongdung ladak more than 6000 dak voters do pusi neli approximately chini. Laso along abang sitame pini abang ke ha before independence pen kedo arong along sitame pini abang dak ke basic development anta avedet. Nangpun. Pi apotlo ma jasemet pet ladak arat atum abang education ahin abang asapso pati chet asonsi nelitum chechet. Lasi dak arat atum aphan nelitum kachiningri kangtung abang ke lahelo. Nang alanglitum aphan nelitum dak chethan chimumdet pen pu kang ke lahelo. Je ilitum asomar atum aphan non kevangjilang asomar itum aklim angphar atum aphan jasemetpet itum toklang ahin ko-an ma ardi kipi nangji labang ke rong arat atum sarthe sarlar pen danglok kebi kethe atum setame labang ke responsible thepik mate ardi dopik pusi nelitum alangtum aphan than kanglonglo. Lapen alanglitum setame nelitum aphan nangdeng pame. Lapen neli pini ha West Karbi Anglong pen ladak Salawar ahavar along kevangcheng setame lapu-an si alanglitum nelitum aphan nangkedeng keme labang ke neli setame ning ingsampiklo. Lapen kevangjilang apor setame ladak arat atum aphan toklang ahin kapachihungji aphan kopima bidi sore kepi nangji an abang ke nelitum ahin pen cherapdunji kaiketa. Sir, tangte ladak isi teacher gathering center pu do, halaso than abang atum aphan nangli pi message pi kangtung? Teacher gathering center atum aphan neli kipu kangtung ke lahelo. Alanglitum kedamtang lalu kethan abang, ko-an ma kethan, kethanthe laso aphuthak abang ke neli setame data long pame kalidetlang apotsi neli jasemet pen non ma dak ne ningje-oji pu alamthe abang neli thekdam longledetlo. Setame non abang matha nangne. Athe nelitum along non ingtangkring Salawar along isi branch dolo, ladak Mirlong Tisso. Alangli leadership pen la kadokave school along setame alangtum apor apor pen visit dampo. Lasi laso school along jongsi konane konane teacher atum setame amena mena alanglitum sai kachiklemkle lapuson dokok pon alanglitum setame nelitum ahin pen karju ta pedo nangkokpo ba nelitum government aphan setame laso aphuthak nelitum report pi nangkokpo. Lasi laso TGC, laso center kedo a-teacher atum an aphan pi labangso nanglitum media pen neli pachini kangtung ke lahelo. Alanglitum setame khei, Karbi akhei atum aphan laso amek kethon ke alanglitum si jasemetpet than. Karbi Lo Charli Asong Chokihola Head Branch amaiphu akhai Chesong Kiri Ingti pensi mei chepemphu ponlo. Labangso amei along Lumha Sarpo aman peng pen Chief Guest Sir Bijoy Bey ke Advisor KSA Inglongpho chetongdun. Lapen Guest of Honours Lomahu Sarpo aman peng pen akhai Sir Barnabas Killing KSA Central Committee, lapen Sir Prakash Terang KSYC President Central Committee atum chetongdun. Lapen Invited Guest Sir Larsing Ingti President Bokajan Regional Committee KSA, lapen Sir Chesong Ingti Organizing Secretary Bokajan Regional Committee Lumhu Sarpo aman peng pen chetongdun. Lapen rong asar mate GB akhai Lawrence Rongpi, GB Mondol Ingti, GB Dorsing Kro, GB Jadop Kro, lapen Kangbura Ingti GB atum chetongdun. Lapen labangso amei along rong throk atum kachetongdun arong amen lake Sarbura Rongpi arong, Pangti Kro arong, Kekura Hidi arong, Sarthe Ingti arong, Longki Timung arong lapen Vophong Ingti arong atum chetongdun. Chief Guest akhai Sir Bijoy Bey pen rat aphan kethan ateng ke, porojon arat atum kedam kevang kesung thektik atheke ladak arong arat atum hospital hithi kulat lapen kenangji ason do-an ta Kalioni alangroi alang hatponpe le pute lele athe latum aphan langroi phan pet pinak. Lasi kedam kevang kejoi keji aphan Kalioni alangroi along chek adolong kedonji aphan akhai Bijoy Bey pen ajok chek dorde tik an chechak tekang. Lapen Karbi Anglong Autonomous Council along anta delong alam kepaleji aphan chechak tekang. Lapen rong throk arat atum sarphu sarpi riso ejang do-an ali archam chipidunsi mei pajut long pamelo. Lapen mei jutdet pen Porojon LP School along tohumri dam. Chokihola pen Philip Tisso, Luti Kimi News, Karbi Anglong. Rong asar nangli methang arong adim kadokave chethanji ma laho? To, neli rong amen ke Sarbura Rongpi arong, Sarbura Rongpi arong asarlo neli ke. Lasi ladak Nilip constituency along nelitum arong sitame nelitum la rong ni rong thom an do. Nelitum labangso, nelitum langroi kedo pen ajok, nelitum 1980 aphrang pen lo nelitum ladak kedo, sitame nelitum labangso alangroi pen ajoksi kedam kevang aphan kesiksak thepik. Lasi kedamtang an sitame nelitum labosonsi methang ajakong pensi nelitum klemponlo, chek sitame aningkanvang sitame edon pen pumpli pumpho cherumsi nelitum klemlo, niphli nipho ansi labangso dolong sitame nelitum kapetang. Lasi kedamtang sitame ahoklo, political party atum sitame asap sap ke nangcherapdun do choningri tangte sitame lapuson pen lok ke un-e kaike mat kechohangver ke lapusi anatum nangcherapdun sitame nelitum pining abang sitame nelitum siksak. Lasi alangtum lo charli asong, Karbi lo charli asong alangtum sitame pining abang alangtum nanghumrisi nelitum keduk kesung alam nelitum pelesi alangtum nanghumrisi nelitum non pining abang ke labangso dolong kedonji aphan alangtum sitame ning kimi pen alangtum nelitum aphan chek lapen kaiphu kenamji aphan sitame alangtum tangka kerap pijir tekang apot alangtum aphan sitame chorolo. Lapen apar sitame jasemet neli kachiningri kangtung lahelo. Atheke lahai ilitum lapuson chek adolong kedon pen ilitum aningkanvang amat ke ilitum donver thekthe. Lapusi jasemet non kacharibom asorkar aphan sitame chiningrilo, atheke itum Team Karbi Anglong kejapon CEM akehai lapen MP akehai lapen MLA akehai lapen MAC akehai do-an aphan sitame chiningrilo, labangso adolong atheke nelitum kedam kevang chelengji aphan hanging bridge itum aphan prapjin pen nerapvek nangji pusi neli ahin pen chiningridunlo. Kasiksak pen ajoksi nanglitum aphan, nanglitum kepaduk kepasungsi nanglitum itum along vanglo nangthur parve lupo nanglitum aphan de. Lasi la-an si nangthan thik chot lupo. Aphi nangliphan karjuji ke lapu helo. Nangtum bojar kedun lapen pu school kedun lapen ke hospital kedam ke delong ave ke kosonlo nangtum ke? La tangte ne langpon hoi hailo. Lang parai kedam de. Oso si booking. Oso si booking. Bang sok osomar netum ta. Siksak si lo. Langdetlo si. Osomar kala si sikul padu si langdetlo. Mission. Anke osomar the-o-alo. De. La-an lo. Anta lang cholongle dulongle sami sam. Iphong ke. An chumu rilo. Anke ha parai angkong chehanglo. Bahar angkong hor isi. Amat ke hara rum ke sa berajar ke ba. Amat ke neli ke. O ik, o ik, hadak nanghong kong je neli kelang nangpon ho pusi hang amat. Aso jangphong pu nang. Penang apor pen mo nangthanlo je dak competent authority mane Karbi Anglong Autonomous Council authority atum aphan tame dak pachinidun do pulo election aphrang pusan. Pusan alangtum lamchak ateng pen alangtum dak akam nangklemkledet pusi alangtum dak nangpaklangdun. Lapen danglok pini labangso amei lasonsi pamanlo je dak social and education itu awareness kosonsi dak pamanlo. Bilutali asong pen si dak kaprek kaprek KSYC pen chinglok kaprek kaprek dak rong asar atum rong rup pen nangchetongdun pen kaprek kaprek issue dak thekdamlonglo je dak school pusitame thirengjeng asonsi dak thekdamlo pulo. Lapen dak kejun alang pusitame dak itu akaprek kaprek project pen mesen kejun alang pusitame dak thekdamlonglo lapen ke akaprek kaprek dak socio economic itu awareness ko-an ma kedun nangji dak mente government pen ko-an ma kerap nangji dak an kerap theklong alang pusi dak nangtum thekdamlo. Dillai Higher Secondary School along ove mi lo kacharli osomar atum aphan mathasi akimi science lapen computer labs akimi kangpupon. Karbi Anglong Autonomous Council Speaker Longki Timung arideng pensi akimi science lapen computer labs ingpupon. Bangso along Dillai Higher Secondary School Headmistress mate Principal Jayanti Teronpi pen danglok ari sangho thanbangpi bangphu atum anparta prekjam school principal atum lapen KSA Dillai aro atum sitame chetongdun. Bangso apor keme pen ingdeng sirkep lapen ingdeng kep angdeng kacharli osomar atum aphan akimi uniform keronpon asai dengpon. Loti Kimi News, Karbi Anglong. Oh, pu bikok achok ya. Oh, bikok achok. Ai, klang mo. Dei. Cho, cho, langtha, langtha. Ini lagi. Cho ma. CEM sir, paduk pa jani, education department. Kon kong kata rong dana. Da, kacharli osomar atum aphan. Kon dana. Uniform keron pini nangpulo, lapen la science laboratory, la pini puponlo. CEM sir nangchepaduk ajoine dak ahem kelong apot ning arong si pilo. Dak aphrang ke ahem epin seta ahem pado apot nelitum dak chehoklo, ning arong parlo, chorlo, la nangpi apot. Lasi uniform ta osomar atum longlo, lason thak kenangsot. Bench, desk kave osomar atum kasisa lo, lasi CEM sir nangrap bomlo pulote nelitum charli atum ta aning arongpo, lasi laso abang nangtum mathapo, ta ning arong parlo, lasi non science building nangpi, laso laboratory nangpi, la ta ning arong, la osomar atum nangkelang, osomar atum uniform pinchon, so aphan ta uniform pipo, neta ning arong, nangtum ning arong chipi along, ning arong chipilo, dan mission lo, lasi CEM sir aphan choro si nangkelang. Accha, ithe along sir la school along longri pen pusi itum ladak Borjan MAC ke nanglilo mati dei. Lasi la Borjan MAC constituency ke nanglilo mati dei. Lasi penang an association atum laso agenda abang padolo je border along LP school anvet ME higher lason education system abang avedet pu lasi. Nangli pen kopine MAC hoi pen kopine lason kamatha pon ason do ma? Jadi aphrang pen ta school do nangji pu matha ta aphrang ke border along ke kisama school ave. Seta neli ahut si kum throksi bak school pilo lasi la Karo Puna Dao LP School. Ada ho longle longthai lasi Samulu Naro. Temo la ME High School la dun nang sa aphrang pen ta pu ta border along ta ME ta dun nangji, High School la dun nangji. Kacharli dam pon papa papa dam non aphan kadure ta isi lo. Ako la corona virus pen sisa sisa ta si mo apor nanglebom, poisa nanglebom pulote nelitum matha pon. Thank you, sir. Nelitum chinghon nei chairman sir kap pen nangkethom pen dak public hoi nangkethom pen science pen computer lab kangpulong chetong pen arong thiklo. Lapen non dobom government atum hai building nangki pen osomar materap dolo, uniform ta government pensi pijoi pen pibomlo. Lasi neli ning bang arong piklo. Tame non neli non chairman sir athengno isi choningri luthuji abangke dak higher secondary art stream ta dotanglo. Amatsi un pulote non next ningkan pen commerce stream aphan kebi aphansi kachini. Lasi neli lam ke lasi. Pini abirta ke la-ansi kangton pon-iklo, lang-ikbom tame LK News Karbi Anglong.